Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semuanya? Oke, video kali ini saya mau nyari spot mancing lagi. Ini dia spotnya. Ini pancingan saya, alat-alatnya, ini spotnya ya. Terakhir kemarin teman saya dapat 15 ekor gede-gede timbatannya. Sekarang kayaknya airnya terlalu kecil jadi susah. Spot area sini. Ini dia spotnya. Wah, gorong-gorong. Tuh tadi kita naon gabus kan tuh anaknya Orahin. mana tuh Itu mah kuatin. silit kawan-kawan. Kan apa ini itu nak mana aja. Serbat. Teret. Iya. Pasti orang itu. Buat eta mah kegebruk-gebruk. Udah pohon dan taruh. Airnya keruh kawan-kawan, entah ada apa ini. Mungkin ada galian di sebelah girangnya di atasnya, jadinya beginilah hasil akhir. Oke kawan-kawan, mungkin video kali ini cukup sekian dulu karena kan spotnya tidak memungkinkan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video saya. Untuk mendapatkan notifikasi selanjutnya tekan tombol loncengnya. Oke, sekian dulu. Wassalam. Salam dari channel Aris Ardian.